Pesalome ya bosome le borobongwe. Itshenolo ya Modimo ka dilo tsa tlholego le ka lefoko. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi. Mmagodimo a bolela kgalalelo ya Modimo. Phuthologo e rera tiro tsa ona. Letsatsi le bilolela letsatsi le lengwe polelo, le bosigo bo utlwaletsa bosigo jo bongwe kitso. Ga gona polelo le e seng mafoko. Modumo wa tsona ga o utlwale. Modumo wa ona magodimo o tswetse mo lefatsheng lotlhe. Le mafoko a wona a fitlha kwa mafelelong a lefatshe. Modimo o beetse letsatsi tente kwa gona magodimo. Le tshwana le monyadi yo tswang mo ntlwaneng ya borobalo ya gagwe. Le itumelela go taboga tseleng ya lone jaaka mogale. Le tswa kwa bokhutlhong jwa magodimo. Le dikologa go ya bokhutlhong jo bongwe jwa ona. Mme ga go sepe se se fitlhetsweng mogote wa lone. Molao wa morena o botlalo o lapolosa mowa. Tshupo ya morena ya ikanyega, e tlhalefisa yo sa tlhalefang. Ditao tsa morena di siame, di itumedisa pelo. Taolo ya morena e phepa, e bonesa matlho. Go boifa morena go itshekile, go bile go nnela ruri. Tse morena a di siamisitseng ke tsa nnete, di bile di siame tsotlhe. Di eletsega bogolo go gauta le bontsi jwa gauta e ntle-ntle. Di botshe bogolo go dinotshi, e bong mafura a tsona. Le motlhanka wa gago o sedimosediwa ka tsona. Go di tlhokomela go na le mosola o mogolo. Ke mang yo ka itemogang diphoso tsotlhe? Intshwarele tse di fitlhegileng. Le gona thibela motlhanka wa gago mo maleong a boikgantsho. A seng taole. Fo ke tla nna mosiami. Ke sena molato wa boleo jo bogolo. A mafoko a molomo wa me le kakanyo ya pelo ya me di go kgatle morena, lefika la me le mogolodi wa me.